hombar tuson amang, dipaboa raja i. Mauliate amang pangurupia nami. Jadi jumolo ma dohot mauliate tu Amanta Debata. Diboan nami tu hamu amang pangurupia nami. Niat do songon patik paling di patangason na jua. Lumobi di raja i tulang. Roha ni Tuhan i marhite alu-alu na. Songon i ma nami tu hamu amang pangurupia nami. Mauliate ma bona suhut nami nang di hamu bona suhut. Songon i nang di sangkap dohot na i ma marhite na naeng pasangaphon natoras. Antong sisada tangiang do hita di na laho pasahathon tangiangta ganup mardomu sangkap bona suhutta. Amahami, asa ma Rohami ale Tuhan na marnala nala i. Patuduhon hormatta i, dison pe taulahon do tanda ni na olo hita natoras. Songon nidok ni patik ni Tuhanta, pasangap natorasmu. I ma tutu, sai anggiat ma marhite ulaon on dipatuat Debata pasupasuna tu hita saluhutna. Asa hipas di pinomparna di na laho mangulahon ulaon on. Sai dao ma abatabat, sai ro ma parsaulian tu joloan on. Alai tarlumobi ma, sai anggiat marhite ulaon on taingot manangianghon natorasta on. Asa mian di lambung ni, di bagasan goar ni Ama dohot Anak dohot Tondi Porbadia. Amen. Terus kita nih, sini ah, bikin sumbang no. Nang masuk ke YouTube. Nah, ini siapa udah tangan lo satu, Jadi, terus sekali, Mak. Langsung. Tor hamu ma karejo i, sahat tu selesai. Non, pembangunan. Oke, iya. Iya. Tarlumobi manang di raja i, tarlumobi mangolu di tungga ni ala di kapan holong-holong hami pe angka berem, las ma roha ni tulang. Songon i ma tulang da. Jadi ndang di hamu pe tulang. Nami. Boru, marhite on di naung tajalo di ulipin. Molo pe ndang be tapahot di saring ni amang, inang, dohot tua. Cuma ta itu naung hot ma secara simbol lain. Sai hot tu tatampin ni saluhutna. Sai anggiat ma tutu tampin di hita, tampin di angka na denggan. Jaron ni. Jadi, molo pe hami naung tajalo tulang, pasahat hami ma tutu hamu. Asa hamu ma tutu muse tongtong di angka na manampin, di angka na uli na lengket i. Jadi dohot on pasahat hami ma di partangkot-tangkot ni mataniari on. Sai tangkot ma tutu na uli, tangkot ma na denggan. Suang songon i ma saluhutna pinompar ni Ompung Pirdoli dohot Ompung Pirhotboru. Jadi molo pasahat hami ma tu hamu on, las ma rohamuna. Rebeta nomor 590. Amang pardenggan basa, amang pardenggan basa, hami saluhutna di bulan on. Hami tu bona sop nami. Hidup boti ma hami. Mauliate ma. Jadi, mauliate ma. Taruh tu Amanta Debata. Mauliate ma. Amang pangula, na tua-tua. Na roha sian hami hasuhuton, rap 50 hita sian Tambak on, rap unduk ma hita hudia tulang. Ima boa-boa nami maradophon hamu. Gabe amangboru. Nah, situ. Diri dulu kau situ. Diri dulu. Diri dulu. Tanyo. Saranghae dulu, saranghae. Nah, saranghae. Ami mangido. Mantap. Oke, ini foto, foto, Mak. Au mulak ma jalan mau nada. Foto bersama, Mak, ya. Terus jadi. Nggak terus marfoto. Terus marfoto. Coba, foto, foto, foto. Ala-ala nunggu bulan, Pak. Pian, mana ke Pian? Kita boleh aja kita marfoto. Oh, lorong, lorong. Amo manalu. Handphone, bantu handphone. Wih, terbang, terbang. Di dulu nyan di sana. Nah, baju batik ini kan tidak baju. Ah, bakamu na main sih, bakamu na. Bye, Ma. Mami, mami. Bye, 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 bye. Nani, mami? Ori dukna, ori dukna inna, ori dukna. Bentar ya, bentar ya, guys, sambil dulu, sambil dulu, sambil dulu. Dia belum balik ke. Kan aku pakai kawat. Bentar. Lah, baru pakai kawat ini. Sedot kubur itu. Kalau kawat itu saya kan bisa kawat, kawat, kawat begini. Iya, salah kan. Iya dong. Ini bisa rubah, soalnya membuka biasa pakai kunci. Bisa dengar, heran pakai kunci. Kan, tuh aneh, buka pakai kawat. Ada apa nih, jauh mau. Lupa garis, garis. Molo gembok-gembok na kuning songon i murah di. Harus sebut kartu. Itu nggak, kan ini bongkar songon i. Iya, pernah mamunak kan, Siti ya. Use. Ru se op. Kasih. Tuh. Udah. Mama, ala inang aja. Ini ya, Robi, ini. Oh, udah nemu, udah gimana? Siap pakai telinga. Bahasa apa dulu, Bu, ini coba. Malam ada waktu, makanya lagi nemu. Ayam, itu nemu kalau alam, kita kali ini. Oh, gila ini. Ini lemah lagi. Berengkon jo, masa indahan i. Berengkon jo. Ai ndang siraman. Berengkon jo. Ito, berengkon jo siraman ni halak inang an jo. Asi ma tu aku. Ndang siraman ni anak an i. Jaga tu. Jaga air. Hah? Pakai catering do. Ndang adong. Ndang adong, bang, he, bisa ngusuk kan catering. Oh, ada belum? Oh, udah. Kayak gini. Bisa. Anu, tak pala tadi. Masih do ni persidangan tulang anak sini. Oh. Udah. Jadi kau sa. Bah, pare. Iya, mana ya, kan? Gitu. Kira-kira langsung songon i. Dua lah kan. Pas i nangkin ro sahat halak i, tapi usuk kulit dia, anu, parkateringan, ndang adong dia. Nang dia muse. Bener tuh, ini. Dan, yo, no, lompa, itu sih, mana kan ini. Oh, itu? Suruh tuh lompa, pas naik ke ginjang itu. Ini lagi. Nah, ini. Sai. Iya, iya, iya. Nanti aku kasih. Itu apa? Itu si Pani, tukang. Tang boi na kareta, balana. Mengantar ai ma boan. Kira ini dah. Atau apa kan warjo ai ginon. Motornya lah kai. Nah, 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 nah. Lilin, lilin na. Lilin na ada tuh. Oh. Rumah Batak Hidup tuh, iya.